Sili. Madulas. Sige. Ako yung kasbuan, daguban, magaling pumilit ng daan. Magaling. Grabing daanan to. Grabing dulas. Hirap na hirap si Burloloy ah. Oh, nakabota pa oh. Hola. Pag madulas ka ngayon, di ka talaga ngayon makapasok. Grabe dulas guys. Itong estudyante ko nakabota lagi pag papunta na kaming labasan. Grabe guys oh. Hala, dahan-dahan ka dyan. Oh, yan mo guys, makinis kahit ako napapatras balik eh. Hey guys, update ko na lang kayo ulit guys sa daanan namin guys. Grabing hirap.